Nunatta Atuagaateqarfia arfininngorneq novembarip 22-at ulloq naallugu assigiinngitsunik sammisassaqartitsilluni ammassaaq. Bolette Olsen, assersuutinik taasaqarsinnaavit sammisassaqartitsisassinnik? Tassa CD-ROM-inik misissuisoqarsinnaavoq ullup ingerlanerani taavalu internetsimik aamma allattoqarsinnaalluni misissuerusaartoqarsinnaalluni ammanitsinni videonillu takutitsisussaalluta titartaatitsissaagut taavalu aamma atuakkiortut taalliaminnik atuffassisinnaallutik. Uterfigilaariarutsigu videonik isiginnaarfik. Taanna qanoq siunertaqarpa? Tassa Nunatta Inersimasunut Atuagaateqarfimmi atuakkanik pissarsiarineqarsinnaanngitsunik naammattoorsigaangatta videonik pisisalernikuusimavugut, taakkulu tassami atorneqarnissaannik periarfissiiniarluta. Tassa qanoq tamakku isikkoqartarpammita videot? Videot tassa tassaasinnaapput nunatsinnut tunngasut videoliat assigiinngitsut. Taavalu biilernermut assersuutigalugu ilinniutaasinnaapput aamma. Aa, soorlu assersuutigalugu Europami biilernermut ilinniummik videomik atortoqarsinnaanngorpoq. Suu. Taavalu aamma naartusunut ernisunnermut tunngasumik ima video aamma atorneqarsinnaallutik. Assigiinngitsorpassuupput kisianni aamma soorlu nipilersornermut tunngasuussallutik aamma. Pula aamma CD-ROM workshoppeqarniarpusi 22-ani. Taanna qanoq paasineqarsinnaava? Tassa Inersimasut Atuagaateqarfiata CD-ROM-it pisiarisarnikuusaat, tassani aamma misissuataarneqarsinnaassapput ullup ingerlanerani soorlu oqaatsinut ilinniutit amigaatigineqartuartarmata aamma CD-ROM-imi atorneqarsinnaalernissaa anguniarlugu pisiarisimavugut soorlu aamma sorsunnersuarmut tunngasut paasissutissat assigiinngitsut. Tassa amerlasoorujussuit misissuataarneqarsinnaassaapput aamma ulloq tassani. Taavalu atorlugit aamma angerlaassinnaanngorlugit. Tassa ataasinngornikkut november 24-ani atorneqarnissaanut periarfissaqartoqalissaaq ulloq taanna. Aamma tassa pilersaarutissinnippoq internetcafé Bolette Olsen. Imaattoq. Assersuutinik aamma taakkununnga eqqaasaqalaarsinnaavit? Tassa internettinnersamut periarfissaqartitsiniarpugut, ulluinnarni aamma periarfissaqartitsisaraluarpugut kisianni annertunerusumik taamatut internettertitsiniarpugut aamma soorlu ajoqersuunneqarsinnaassallutik aatsaat tamakkuninnga ilisimasaqanngitsut. Allannissamut inuusuttut, inuusuttuaqqallu ullutsinni nuannarisorujussuugamikku allaqatiseqarneq. Nunamut assigiinngitsunut tassa tamakku misilittarneqarsinnaapput ulloq taanna taavalu soorunami aamma arlaannik ujarlerusukkunik paasissutissanik aamma ujarlernissamut ajoqersorneqarsinnaassalluni kinaluunniit. Taavalu aamma e-mailerneq misilinneqarnissaa aamma tassani periarfissaatinniarparput. Aap, tassa atorniartarfiup ammanerata nalaani kikkulluunniit iserlutik ilitsersuunneqarsinnaapput tamakku tusaamasat e-mailit, chatterneq, nunani assigiinngitsunik oqaloqateqarnerit allallu misiligarnissaannut. Tassa arfininngorneq november 22 taamatut periarfissiiniarpugut. Ulluinnarni imatut ilitsersuussineq ajorpugut kisianni periarfissaqartitsilluta internetternitsinissamut. Annikitsunnguanillu ilitsersuussinnaalluta kisianni ulloq taanna inuit ilitsersuunneqarnissamut pisariaqartitsisut periarfissaqassapput. Tamatuma kingorna misileerusut tassa aqqusinermi isiinnarlutik misiligarsinnaavaat tamakku immaqa ikinngutiminnik tamakkuninnga ilisimasalinnik ilaqarlutik. Suu, ullumikkut imaappoq piffissaq akunneq ataaseq tikillugu ullormut inniminniisoqarsinnaavoq. Kinaluunniit inersimasuuguni meeraaguniluunniit. Taava tassani internettertoqarsinnaasarput ullumikkut aamma. Lulu, massakkut sui? Ima oqaluusseqarniartunga. Sumi? Chattimi. Tassa qanoq? Nalusat? Ja, soorlu. Ima ujarleraangatta taava nassaartarpugut oqaluussassatsinnut. Nunarsuarmi sumiluunniit? Nammineq aalajangertarpisiuk? Ja. Illit qallunaatut iluarineruat? Immaqa. Qangali taamaattarpit? Naa, qanittumi aatsaat misilippara. Nalunarpa? Aallaqqaammut nalunarpoq. Taava ilikkarpara. Ingerlatilaariaruk. Apersullattaassuakkit. Soorlu suut oqaluuserisarpisi? Ups, sukujuit. Kina massakkut atassuteqarfigaat? Arlaat ima oqaluussavaat taava. Vil nogen chatte med mig? Aperivutit. Ja. Akissutissajunnaarsivutit. Paneeraq Rasmussen, massakkut sulerivit? Computer. Suleralutit? Bingo. Taakku manna massakkut qanoq iliorniarsarivigit? Kukkukuuara nalunniarsarivara. Aa. Allanngorartuaannarpa? Ja. Aajuna kasik. CD-ROM. Maannalu Atuakkiorfimmiippugut, tassani Johan Petrussen oqaloqatigilaarniarlugu, atuakkat ukioq manna saqqummersisimasaat pillugit. Tassa ulappuseruttortut maaniippugut. Johan Petrussen, aqagumut pilersaaruteqarpusi aqaguagumullu. Susoqarniartoruna maani? Tassa pilersaarpugut aqagu, qaaqqusat atuakkiortut taavalu soqutigisallit allat soorlu tusagassiorfiit, suleqatigiillu assigiinngitsut qaaqqullugit. Atuakkat ukioq manna saqqummersisimasagut ilisaritilaarniarlugit. Taavalu aamma atuakkiortut periarfissinniarlugit inunnik allanik naapitsillutik atuakkiaminnik oqaluttuarnissaannik. Tassa ilasseqatigiinneq taanna matoqqalaarpoq kisianni tassa tusagassiuutitigut soorunami ammalluni. Taava aqaguagu meeqqat angajoqqaavilu, nalunaaqutaq akunneri marlunni qaaqquagut illumut takusaaqqullugit atuagaatitsinnut ilaatigut atuffanneqarlutik erinarsortunik tusarnaarlutik, illumillu isiginnaarlutik. Taavalu bollituullutik, kakaotuullutillu. Aa, tassa arfininngorpat tamanut ammasumik aaqqissuussissuusi kikkunnulluunniit. Taava massakkut atuakkat ukioq manna saqqummersissimasassi ilaat tikilaaginnartuugutsigit. Oqaluttuutilaarsinnaagutsigu sorliuppat? Tassa oqarnittut uku ilaannaapput kisianni aamma TV-mi imaattut tusagassiuutaammat takusassartalik assut aallartissutigissavara una atuagarsuaq Jens Kreutzmann oqaluttuat assilialiallu. Atuakkullassuaq 239 quppernilik. Imaattumik saqqaqarpoq. Taavalu aamma periarfissaqarumaarput isiginnaartut ima assitaat takussallugit. Oqaluttuanik, qanga siulitta oqaluttuatoqarisimasaannik aammalu ilaatigut taamani nassiussorneqarmata 1800 qeqqata missaani nutaanerusunik imaqarput. Inuttaata uuma Jens Kreutzmannip allattup tassa taamani inuusimasup, 1899-imiusoraartoq-usup Maniitsormiup. Kukkunngikkuma Kangaamiormiunngikkuma Maniitsormiup. Katersorsimasai taavalu Naalakkamut taamanikkut Højre-Rinkimut. Ja. Nassiullugit. Tassa pisoqarsuupput, assullu kisianni paarilluagaasimallutik. Imilertakkanik qalipagartai ilanngussorlugit iliorarneqarsimapput kusanarluinnaqqissaartumik isumarput malillugu. Aammalu paasissutissarpassuarnik siulitta ileqqorisimasaannik aammalu oqaluttuarisaanitsinni attuumavissunik ulikkaarpoq. Aap. Ilaatigut aamma quianartortaqarluni. Inngerutitaqarpoq. Taavalu oqarnittut alutornartorujussuarnik imilertakkanik qalipagartaqarpoq. Jens Kreutzmann nammineq qalipassimasaanik. Soqutiginarpoq assut aamma qalipagartai tassami salluunngitsumik oqaluttuaapput. Taava taanna atuagaq kalaallisut qallunaatullu saqqummersinneqarsimavoq. Tassa qallunaatut immikkut, kalaallisut immikkut. Immikkut. Suu. Taava tulliutillugu takutikkusutara nutaarluinnaqqissaaq aamma suluunniit taanna pisiniarfinni angutinngilaq Arferit Kangerluat Eva Siglesip atuakkiaa. Aamma taanna assiliartarpassuaqarpoq. Aamma kalaallisut qallunaatullu immikkut saqqummerpoq. Taanna Avanersuarmi kangerluit ilaat Arferit neriniartarfissuat pillugu atuakkiaavoq, assiliartagissaarluinnarluniaasiit aamma nammineq Eva Sigles assilisaminik assiliartalersugaa. Tassani qitiupput inughuit taavaniittut Qikertarmiut, tassagooq taakkua kangerluup qeqqani, Arferit neriniartarfiata qeqqaniikkamik, aasakkut tassa neriniarlutik pulagaangata piisaartartorsuusimapput, ukiussamullu imaat pilillutik. Nutaarluinnaq, atuagaq soqutiginartoq aamma assitarissaartorsuaq. Taanna aamma tassa erniinnannguaq pisiniarfinni pisiarineqarsinnaalissaaq. Aamma taanna immikkut kalaallisut qallunaatullu saqqummersitaasimavoq. Suu. Saqqummersissimavarsi. Suu. Immikkut pingaartillugu aamma una saqqummiukkusupparput tassa 1996-imi oqaluttualiatuaq romaneq, kisimi taanna oqaluttualiatut saqqummerpoq Hans Anton Lyngep allagaa Atili Allaqqitat. Assorujussuaq soqutiginartunik imaqarpoq. Allaqqitanik ateqaatigivaa oqaluttuami pineqarami angutit marluk imminnut naapillutik aappaata allakkani ikinngumminut tunniukkai taannalu ikinngutaa misigaluni soorlu takoqqinnaviarnagu. Kingusinnerusukkut peerutereermat ikinngunni allaqqitat taakku atuarnerini allagai aallartissutigeriarlugit inuup imaluunniit tassami ikinngutit taassuma nammineq isummaminik nuutittarpai. Taavalu isummersuutit inuiaqatigiinnut tunngasut assigiinngitsorpassuit tassani oqaluuserineqarput, allaaserineqarput. Inuup qamani pissusaanut tunngasut, soorlu assersuutigiinnarlugu arnamik ilaqaqqaarnermut tunngasut, upperisamut tunngasut, oqaatsititta atorneqarnerinut tunngasut, isummersuuterpassuit, inuunermut ilorlermut tunngasut, aamma ullumikkut suli apeqqutit nutaajuaannartut ila. Assorsuaq taanna atuakkanut, imaluunniit atuarfinnut, anginermut atuarfinnut piukkunnartuuvoq. Nersualaarneqartorujussuuvoq taanna atuagaq. Assorsuaq. Nuannersoq. Taava aamma aana nutaaq inuusuttunik unammisitsinermut saqqummersoq taanna ateqarpoq Aasamik atuanngiffik. Ajugaasup qulequtsiussaa tunngavigalugu atsersimavarput. Arfineq-pingasuupput assigiinngitsut, inuusuttut arfineq-pingasut oqaluttualiaat. Aap. Misigisaminnik aamma inuunermut apeqqutinik pingaartunut. Ilaatigut inuusuttut soqutigisaannik nuannaarnernut, nuannersunut, festernermut, imigassamik atuinernut, imminortarnernut, suna tamaat alianartut nuannersullu iserfigillattaarlugit. Inuusuttut atukkatik pillugit oqaluttualiaat. Oqaluttualiaat. Taakku pitsaanersiukkut arfineq-pingasut tassannaqinneqarsimapput aamma isumaqarpugut atuarfinni, tassami inuit ataasiakkaat atuarnerininngaanniit aamma atuarfinni atorluarneqarsinnaasut oqallisissiatut. Aamma inuusuttoqataasut ilaata ungalua suliarisimavaa qalipaatigissoq. Assorsuaq soqutiginarpoq aamma. Tassa nutaaq aamma taakku. Suu. Taava aamma ataasinnguaq meeqqanut oqaluttualiaq aamma ukioq manna saqqummersinneqarsimasoq tassa Kalaaq meeraqataalu. Taanna Johanne Platomit allanneqarsimavoq. Tassanilu pineqarput meeqqat ilisaritinneqaqqaarsimapput aallaqqaataani naatsunnguanngorlugu meeqqat kikkut samminiarneqarnersut. Ja. Arfineq-marluk atuaqatigiit nunaqarfimmi Avanersuarmi tassami piniartoqarfimmi najugaqatigiillutik atuaqatigiillutik ikinngutigiinnerat ulluinnarni pillattaarnerat. Taavalu assiliartalersorneqarsimapput Aina Heilmannimit maani naluneqanngitsumik. Tupinnanngitsumik qulequtaqarami ukiup meeraa Upernaap meerai, aasap meerai, ukiap meerai. Ukiup meerai tupinnanngitsumik takunersaavoq. Taavani tassa ukioq sivisunersaasarmat. Kisianni pisoqarfiulluni nuannersunik nunaqqatigiit ataatsimoorfigisaannik oqaluttuarluartoq. Assorujussuaq minnerunngitsumik illoqarfimmiuaqqanik piukkunnarpoq aamma paasitsiniutitut aliikkutatullu atussallugu. Aap, assut. Nutaartugassaat, meeqqat. Meeqqat qassinimmita qassinik ukiullit missiliorlugit? Tassa taakku anginerumaanut. Ima soorlu arfineq-pingasut missaanninngaanniit ukiulinnut 12 tungaanut atorneqarsinnaalluarpoq. Aamma kisianni atuarfinni soorlu atuffarissaatigalugu aliikkutarineqarsinnaavoq. Kalaaq. Kalaaq meeraqataala. Taava tullia takutikkusuttarput tassa ateqarpoq Asuliivik Asuli, Marianne Petersen. Ateqaatini malillugu taalliatut isikkullit quianartuliat. Aap. Quiasukkusukkaanni assorujussuaq nuannersut. Atagu misilillugu una serfiisigaa atualaariassagit. Serfap isikkani. Serfap isikkami aappillarinneri qatsutivillugit klorinimut kinippai. Qaqileriallarai tungujortoq qaamasut aappalungusersumik toorneerallit. Takugaluarlugit qissaserpoq assaa. Aappaluttut isikkani uggorileramigit. Soorlu taamaattuaqqat aamma ilaatigut taaguutinik assigiinngitsunik ilinniutit soorlu aajuku uumasut piaqqisaq aqqi qanoq taasarpaat. Soorlu tuttu piareeraq qanoq taasarpaat. Taamatut ilinniutitaqarput assut piukkunnartunik kalaallisut oqallorissaatitut aamma atussallugu. Tassami meeqqat atuartaleqqammisut immaqa aamma nuannersutut ilaa. Ilaana. Atuffarissaatigisinnaassuaq. Ilaana, sungiusaatigisinnaassorujussuaq quianartuummata aamma. Taanna soorlu aajuna una qulequtara kisianni qanormaa aajuna atsersimavaa assut aamma imaat alutornartumik imaluata. Tulukkuk kukuuaqqat. Aap. Kukukoorlu tulugarlu aapparileramik imaat. Imaluunniit manniliortut soorlu. Taava piareertaarlutik eqqumiikkajaanni. Takorluuisinnaassusi tassani. Suu. Nuannersorujussuaq aamma ilaartorneqarsinnaagamik nammineq piumagaanni. Marianne Petersen. Atuagaq aamma alutornarluinnartoq immikkut aamma soqutigisalinnut soqutiginarsinnaasoq tassa nipilersorninngortaraaq Atuagaq et. Atuagaq etsimik ateqaatigaa pilersaarutaammat ukiut tulliuttut ingerlanerini ukiumut atuagaq ataaseq nangittui uuma saqqummertassasut katillugu atuakkat sisamat saqqummernissaat pilersaarutaavoq. Tassannga atuakkiortuuvoq Sixten Nordström, svenskeq, nipilersornermik ilisimatusarsimasoq aammalu ilinniartitsisoq nipilersornermik. Imaat nipilersornerup oqaluttuarisaanermik, ineriartorneramik, taavalu aamma qanoq atorneqarneramik oqaluttuartuuvoq assorsuaq qanoq taasarpaat itillunilu pissarsinartoq kisianni oqimaatsuunngitsoq. Aap. Aamma nutserisuisa suleqatigilluarsimanerat malunnarpoq tassa, tassannga nutserisuupput Nuka Møller aamma Per Rosing maani, aap, maani Nuummiittut. Nipilersornermik ilisimasaqarluartut. Nipilersornermik ilisimasaqarluartut ilaatigut suu. Assorsuaq nuannarineqartarpoq aamma nunatsinni tulluarsarneqarsimavoq assitigut aammalu assigiinngitsutigut, qanoruna. Ukununnga svenskeqarnerpiaq piukkussaq soorlu nunatsinni qanillisarlugit. Aap. Immikkut suliareqqinneqarsimallutik. Tusaamasaq assorsuaq aamma soqutiginartoq. Angalatoorsuaq Uutaaq. Ulrik Lennertip atuakkiaa taama qulequtalik aamma ukioq manna saqqummersut ilagaat. Tassani pineqarpoq Uutaaq. Avanersuarmioq, ilisimasassarsiortuni tamakkununnga tusaamasarsuanngortartunut taalluni angalaqataasarsimasoq. Soorlu 1909-mi Pearyp ima qalasersuaq avannarlu tikimmagu peqataavoq Uutaaq. Kisianni inuk imatut nuimanianngilluinnartoq kisianni. Luinnartuusimavoq aamma angalanini imatorsuaq pingaartillugit oqaluttuarisarsimanngikkaa paasinarpoq. Pisussaannartut isigalugit aamma angalani nuannarigamiuk. Tassa inuunerata oqaluttuassartaa tassani inuunerata allaaserisinnaasara. Suleqatigisartagaasalu oqaluttuassartaa. Taava eqqaatsiarsinnaavoq aamma allaaserineqarmat Uutaaq qangarpiaanerpoq una kunngikkorsiortoqarmat Sisimiunut qaqqusaasimaagaluarami qaaqqutilluni kunngikkut ilassiartorlugit. Kisianni Uutaaq nakerisimannginnamiuk immaqa nunani qimakkusussimannginnerpaaq oqarsimavoq kunngikkut takorusoqiguninnga maanngarniarlugu. Soqutiginartorujuuvoq aamma taamanikkut inooriaatsimik oqaluttuartuugami. Taava una qallunaatooq ukiumut aamma Hans Anton Lyng allaaserisarivaa, tassa taanna kalaallisut ateqarpoq umiarsuup tikinngilaattaani. Lige før skibet. Lige før der kommer skib. Taama qallunaatut atserneqarsimavoq. Lars Vindip nutsigarivaa, nunatsinni aamma nalunnginneqartup kalaallisullu oqalulluarsinnaasorsuup qallunaap angutip. Naatsorsuutigaarput alutorineqassasoq aammami oqaluttuaq nuanneqigami tamanna. Suu. Nalunngilarput uagut. Qallunaatuunngortissimavarsi. Taava una aamma immaqa amerlanerit immaqaluunniit isiginnaartut ilaasa takoreersimassavaat Qaammammut qalipaasua Bodil K. Lundip Hans Lyngip eqqumiitsuliortutut ineriartornera. Eqqumiitsuliortutuunnaanngitsoq aamma assigiinngitsut politikerit atuakkiortutullu ineriartornera pillugu atuakkiaa naggataatungaani qalipaatillit suliarisarsimasaat assigiinngitsorpassuit takutinneqarput. Taanna saqqummersinneqarpoq Katuami aasamannaq qaammatit arlallit Hans Lyngip suliaani saqqummersitsinermut atatillugu. Kalaallisut qallunaatullu aamma taanna innuttaaq. Suu, saqqummersinneqarpoq. Qallunaatullu. Kingulleq, kingulleq maani nassataqarpoq suli tassa taanna atuagannguilluni saqqummigisoq una naqeqqaarnera takussutissiaq uagutsinnut. Imaat katiterneqanngilaq takusinnaavarsi. Taanna taakku tassaapput juullisiutit. Juullisiutit, julesalmer. Kalaallisut qallunaatullu. Qaammarput nuna. Taava juullisiutit ilaatigut naqinneqarsimanngitsut suli tassani ilaapput alutornartut assiliartaqarlutik Bodil K. Lundip suliaani. Qilanaartuutissajullu. Qilanaartuutissarujussuaq. Tassa juullertinnagu saqqummerumaarpoq. Suu, erniinnaq saqqummersimassaaq pisiarineqarsinnaalerlunilu.